какой привет, такой ответ. Жастарым, рахмет. Еркелеп бетіне сүйіп құшымдана, тағдырдың кілтін бізге ұсынды ана. Аналар бұл өмірге жаралғандай, балаға бақыт сыйлау үшін ғана. Шіркін-ай, әр ақылы қалыптай үлгі, түсінері айтыспай ақшағдайын да, маңдайын тау мен тасқа тимесін деп, құшақтап естейді маңдайында. Жасылан, қуаншық, солықтай жанның барын ашын. Көргенде, бар байымнан арыласын. Ананың бетіне сүй күнде бар. Суретін түбі сүйіп, сағынасын. Әкелерімізді қадырлейді.